King lagiw na ningib pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at tula ning bayong bayit ang ninyo Jesus manatili kaya kayungan. At keka, Antimorin. Kaluguran kong kapatad, masaya tamo pong makatipon pa si bayo. Mit mong kababan, mit mong kapanayan, kaniting bayong banwang pagkalubna ning Dios kaya katamo. King makuyda katahimikan, pigunaman tayo, ing milabas sa banwa, pasalamat tamo king Dios, karing mialiwang grasyang pigkalubna kaya katamo. King pamantabe na kaya katamo. King sidsad na katamo, ining milabas apabanwa. At kinmit mong kapasalamatan, kasalpantayanan, at kapanaligan, king ganaka at pakalulo ning Dios. Arapan tayang mit mong tiwala, iting bayong banwang babiena kaya katamo. At anting pamagsadya kaniting banal na misa, ganakalasaguli rin kaya katamo kasalanan. Manyad pakalulo king Dios, karing kasalanan ning milabas, karing maroka depatan tamo, ining milabas sa banwa, karing dakala penandit may ngalinwan tamo king Dios, karing dakala penandit may gitang matas kaya, karing dakala penandit may gitang makasarili at maymut, karing dakala penandit may ngalinwan tamo king Dios, at meging maganaka king metong at metong. Tahimik talapo saguling ganakan deng kasalanan tamo. Maniwala na ing Dios maganakaya kagigisan ng pakalolo. Manyatang kapatawaran ban kanita sa lubungan tayo iting bayong banwa kinmit mong kalinisan at katapatan ing Dios. Ginong Jesus, karing paulit-ulit ming kakulangan at kasalanan ining milabas abanwa, Ginoo pakalulu. Ginoo, pakalulo. Hesu Kristo, karing dakala penandit, megi kayong makasarili at maymut, Kristo pakalulu. Kristo, pakalulo. Ginong Jesus, karing dakala penandit, kelin wanda ka, at eke minawus keka, Ginoo pakalulu. Ginoo, pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at kimpanga patawad na ring kasalanan tamo, idala na katasana, king bie, alanganga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos ay ipami, ing mumunaming gawan kaniting bayong banwa, wapin ing mitipon kami, pan pasalamatan daka. Kambe ng Maria, pagmulalan mi ing pangabait ning kekang anak, at kaya bering pastol asamban miya at apat pasyag ing lugod mi kaya. Kapamilatan din panalangin ning Indo ning Dios, katmuan mo kami karing kekang kanwanan, at pagkaluban meng kapayapan, ing kaming yato, ding kaming familia, iting kaming balen, at ing kaming parokya, king aldongeni, at king kekaban, niting bayong banwa. Iting anadwan mi, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Pamamasang iba't ing libro ding bilang. Nga naning Gino kang Moises, sabihan mo kang Aaron at karing anak ng lalaki, ing ini yaing sabihan da, ning babiere ing bendisyon karing memalen ning Israel. Panwanan ako sana ning Gino at ingatan, aslaga na kayo sana ning Gino, ingga na ka na at maging malamya ke kayo. Manano na sanang lingapan na kayo ng Ginoo at pagkalubang kapayapan. Makanyan ding sambitlan, ing lagyo ko, karing memalening Israel at panwanan kula. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing Diyos lunusan nakatamusana, ing Diyos panwanan nakatamusana, ing Diyos lunusan nakatamusana, ing Diyos panwanan nakatamusana. Ing Diyos lulusan nakatamusana, ing Diyos panwanan nakatamusana, ing Diyos lulusan nakatamusana, ing Diyos panwanan nakatamusana. O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kay sana, ing lupa mong malam, ban ing meto sikluban, abaluna ing kekang kaburian, at ing pagkalugmong kaligtasan. Ing Diyos lunusan nakatamusana, ing Diyos panwanan nakatamusana, ing Diyos lulusan nakatamusana, ing Diyos panwanan nakatamusana. Gustan mo lang bansa, tumulala at dalit masaya. Uling alang pamangabiran, ingkekang kayatulan, karing sablang balayan, at kekalang patnubayan. Ing Diyos ludusan
katamusana, ing Diyos panwana na katamusana, ing Diyos ludusana katamusana, ing Diyos panwana na katamusana. Manano na sanang ding tao o Diyos, ika ing karelang purian. Ika sana ing puriana ning meto sikluban. E panuana nakatamungan ning Diyos, sana igalang det pitakutan, nuka rin man. Ing Diyos ludusana katamusana, ing Diyos panwana na katamusana, ing Diyos ludusana katamusana, ing Diyos panwana na katamusana. Ing Diyos ludusana katamusana, ing Diyos panwana na katamusana, ing Diyos ludusana katamusana, ing Diyos panwana na katamusana. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, paring tao Galacia. Inyang miras na ing mituldong panahon, inubod na ning Diyos ing kayang hanak. Mibait siya king metong hababay, at imibiyabiyaya lalam ng upaya ning batas daring Hudyo. Banalang at busan, detang at tsuking sakop na ning batas. Ban, malyari tamong maging anak ng Diyos. Anting katunayan, ing ikayo pin anak na kayo. Inubod na ning Diyos, ing espiritu na ning kayang anak, paring puso tamo. Ing espiritong mamaus masikan. Tatang, kanakong tatang. Uli na niti, anak na kayo pinin Diyos. Ena kayo halipan. At nung ing Diyos gawa na kayong anak na, ibiyena ke kayo, ing sablan, mga tulid, karing kayang anak. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Kanitang minuna, nagsalitay Diyos, karing kaya katamong pipumpunan, kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalitaya kaya katamo, kapamilataning kayang anak.
Inginu manatiliya kekayungan, at keka antimurin. pamamasa king mayap abalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Ding pastol may malagwalang meko at atagpondala ri Maria ampoy Jose at ikit de ing bingot makakeraya king lalabangan. Panakit na ring pastol king bingot belitara karela ing sinabi na ning anghel tungkol kaya at ding sablang may karamdam king salita daring pastol mi pamulalalang emunano. Mi tanam lareting bage king pamiisip ng Maria at mi bule-buleya tungkol kareti. Mi balik lamarangle ring pastol kambenin kapurian king Dios uli ning sablang dimdamda ampon ikit makayakmangan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggo, anyang miras na ingaldo, masirkumsisyon niya ing bingot, pemalagwandeng Jesus, ing lagyong binye na kaya ning anghel, bayo ya pa, mi pangagli. Kaluguran kong kapatad, ing mayap abalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayap bengi po kekayungan. Kumusta ko po? Mayap mo naman po. Nung atandaan niyo po, anyang Pasko, reng pepamasan tamo, anak lang mga lati. Uling maniwala tamo, im Pasko, aldode, ring anak. Ini naman bayong banwa, aliwala po ring pepamasan tamo. Deng pepamasan tamo, rening kekatamong makatwa. At akirandaman ko nandin, pareho na style pamamasa ring anak ampong makatwa. Pareho lang kagigisanan pangisnawa. Biro mo to, tansok. At iba po metong pami pareho na ring anak ampong makatwa. Paluda, makananong, tatanam, king pusoda. Ini po ing metong lalarawan na ning Ebanghelyo kang Maria. Potang ating malyaring makapagmulala kaya. Potang ating maya pabalita miras kaya. Potang ating masanting bage miras kaya. Balo ng Mariang sisinop iti king puso na. Sa salikot na king puso na. Tatanam na king puso na. Anya malam yalub kaya ingapong Ginoo. Anya binindisyo na ning Diyos. Anya maayap iya arapan na ning Diyos. Kasi, balo na, nanong isalikot king puso na. At ano pong burin sabihan nining amano ngayon? Tatanam na la, sa salikot na la, rimbage-bage, king puso na. Simple mo po, adaw mo pong bagay. Mumunan diri, burin na pong sabihan nini, balo na, nanong isalikot, at nanong iyugse king puso na. E naman gana dapat sa likod king puso na. Balo na, nanong isalikod king puso na, at balo na, nanong iyugse king puso na. Yan pong palubya ing bayong banwa. Dapat mag-aral tapo kang Maria. Dapat balo tamo, nano na rin bagay, dapat ang iyugse. Nano na rin dapat bagay, dapat ang idilit. Ren bagay, dapat i-trash tamo. Balutala, pilinan nung nano mo ing sa likod tamo ken puso tamo. Retang makatas kile, ang pong makatas presyon, ang pong makatas sugar, dapat
ug setala reta. Retang makasora, ampong makasira, kaya katamu, dapat talang ilele na reta at kalinwana. Dapat detang makagigil at makangit-ngit kaya katamu, balutala naman ipuera king puso tamo. Uling potak kumatmuya ing puso tamo at bigla niyang mamakbong at mibulang tanamo. Pero Maria, balo na nung dapat nang itanam king puso na. Intindihan itang miglakadla, malawot ba yun ay baiting anak na? Intindihan alang balete ng gapkarela? Inintindi na kailinwanan na miras lang mo keng sabsaban, anyang baiting na alili. Intindana na mo, rening minunang pastol na maganaka, ing boses daring anghel, itang marimlang bengi, anyang bait ne, ing bugtong ng anak. Deta mo, ilang selikot na keng puso tamo. Itamo man po bang maging malwalas siya itimbayong banwa? Ban maging malwalas na rin lupa tamo? Ba nakatang panwanan ng Ginong Diyos? Ba tamong maging malago at payapa kalupa ng Maria? Paluta mo, nanong sa salikot keng puso tamo at nanong yugse tamo. Amen? Amen. Kadwa. Selikot no rin yung bagay kayong puso na, puri na sabihan, she kept an open heart. Makabuklat iya in puso ng Maria. Balo ng Maria at balo tamuan, naman gana perfecto. Agangi yung Jose asawa na, perfecto, tao ya, tinya naman pa magkulang, at tinya naman pa magkamali. Hanggang yung sitwasyon na man masalese, engan perfecto. Ring familia tamo, perfecto, balo tayo ni. So dapat, bitatagan tamo allowance kem puso tamo para karing kakulangan, daring aliwang tao, at ning biye kaya katamo. Tandaan niyo po ini, nung eyo pa atanggapin ni, ay masakit yung bayong banwa tamo. Dapat tanggapan niyo, mayan yung biye. Masakit yung biye. Kanya dapat maglakwan kong allowance kem puso yun. Kimpa magkulang daring aliwa, kimpa magkamali daring aliwa, at king malyaring matsurang, malyari kaya kayo. Leave an open heart. Engan mayap gana-gana. Engan masalese ing gana-gana. The more peaceful, magitang payapa, at masaya kimbiya tamo, nung maglakwan tamong espasyo karing puso tamo, ing kalkulangan at pamagkulang daring adiwa at imbiye. Amen? Amen. Bali po napon, kay ba't na ning tauling diling misa ning fiesta. Alas 5:30 ita. Bala ko, hay nga ko, may painawa ko rin. Mayari na rin ng piyesta. Manikubabo, magkera na akong maranon, king kwarto ko. O neng kay ba't na puning misa, kugad mila ko, king altar tamo. May haliwalang tao ring lalapit, Papa bless, Papa ngadi, Papa bendisyon. Eko po akalinwandeng at look at taong linapit ka na ko. Dadalanda mo ing ID ng tatangda. Dadalani ing pitaka ng tatang na ining metong. Dadalani ing panyo ng tatang na ining metong. Ngara ka na ako, among, ela po makasimbarit tatang ko, pakibless yun na lamo po rening gamit da. Naimtim ko pumpenga di, at binles, impenga ridang ala rin. At do po karakal din papalitrato, mala artista kung sige, regal ng palitrato. At milabas po yung metong oras, bayo kumila ko king altar, at impandarat ng so may kiluklukan ko pa mo po karing fiesta committee, may pagkwentuhan kang boss yo. Kaya patapunit, manik na ko sa, o naisip ko mangye pa keni kilwal. So limiglakad ko, linwal ko. May bigla ko po keng ikit ko. May kadatsyo ko ka rin. At napakarakal tao keni Kimpachu, elabisang mako,
luk lakeni, mitipon-tipon la, manggigot lang mani, mipagkwentuhan na ring familia, mamyalong na ring anak da, mipag-date na ring mitao, at lakeni, balamutin lang panayan, baluda naman ala naman fireworks, baluda naman ala naman palabas, may natili lakeni at nako kaswelong may nakit karela. Keni lamong luk. Dalang hapandeing marim lang hangin, mag-enjoy lamo, keni. Eko po kalinuan itakimbiego. Keni kumu betis ikit ita. At palo ko, itanam ko po, isalikod ko, yung puso ko, itang ikit kong ita kaya kayo. At na ako po kakuswelo, isipan ko po, iniing talagang fiesta ng Santiago. Iniin talagang misa ng Santiago para karing tao. Anyang masayatang mitipon-tipon keti kay bat daring seremonyas. Pali po, papatena na siya ng Edmond ing Sulu. 11 o'clock na ita. Anyang kimuanan de. Nga kaya balakusang 24 oras lang ring Sulu kene. So, likwa, sinindino pong pasibayo, pan kanita, manatili tamo, keting magsaya. Amen? Amen. Minsan po ting kung kilalang metong matuwa. 90 years old ne, pero at ne pakalago. Diretso ya patalakan, masalay pa mata, masalay pa balubog. Talagang at ne, kalagong-kalago. Itnan kepo. Apo nga ko, nanong beauty secret you, o ba't malago kayo ang gapangeni? May liya pong manyaman ka na, kung nga na, amo nga na, mo panyap yan. Yung sikreto ko, etong beer, bengi-bengi, bay ko matudod. Mimin mo palang beer, aliya mo nga na, ini sikreto ka na, ini talaga yung sikreto ko nga na. Kanya, makanini ko nga na makanyan. Sabihan mo malago ko, simple mo nga na. Eko mabulok ay isip at eko mabulok ay asbok. Kaya po? Eko mabulok ay isip at eko mabulok ay asbok. Palo na nanong dapat isinop na at nanong dapat yugsena. Anya siguro malaguyang payapay kalupa na ning Birhen. Amen? Amen. Kaya ko na po yung assignment tamong yan. Kaya ko po mami assignment. Sir, bakit bukas, working Domingo? Panoban mo kasi tinad akong assignment. Kaya po assignment. Itong yung wish. Itong mong wish para kaya kayungan. Kaya ko po wish na magikong masaya. Hali po. Yung wish ko para kaya kayungan, sana magikongan maganak ka. Maging maganak ka at maganak ka at lalong maganak ka. At otang maganak ka kayo, akit yung magikong masaya. At makananong maging maganak ka, paluyo, nanong isinop, ang puso yun, paluyo, nanong dapat yung yukse. Amen? Amen. Alakatap. Kapatid kakalaguran anting meto nga balayanin Diyos si pasyag tayang iniingki katang kasalpantayanan. Sa salpantaya ko king Diyos si pang mayupayang tutu. Di lang king banwat yato. At kang Yesu Kristo nga nakabugto nga ginuta mo. Pegli king upaya ni Banal Espiritu. Ibayit kang Santa Mariang Birhen. Inasalam ng upayang Poncio Pilato. Ipaw king krus, mete at mikutkut.
Hinipaya ka ring mete, hinggat nung aldo, sinubliang mebye, pepaitas siya banwa, makaluklok, wananing Diyos, sigpang maipayang tuto. Ibad ka rin, magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabi, ang pon may nga mati. Sasalpantaya ko, kimbanalay Espiritu, Santa Iglesia Katolika, impami sa makding santo, ipangapatawad ring kasalanan, ipangasubli ng biyerim mete, at kimbi alananga. Amen. Manalangin tamo king ipa, ban iting bayong banwa, gawan nakatang metong abayong balayan. Manano na sanang ininduning Diyos sa panakatamo king kikatang pamanalangin. Nga tamong manalangin at sumabi, Ginu panwanan mo kengan, ulitan tayo. Ginu, panwanan mo kengan. Para karang dakal ng masampat a penandit ning banwang iti. Para king dakalakaya panlog at kapatawaran. Para king labis-labis sa ganaka at migit mong kapibabatan, mit mong tiwala tang manalangin king Ginu. Ginu, panwanan mo kengan. Para king mit mong tagumpe, pamamayapa. Para king masanting apamirakayan king kaunlaran. Para king obra karingalang kapanintunan. At para king migit pang makatawong kabilyan, ding talapagobra, manalangin taking Ginu. Ginu, panwanan mo kengan. Para king palining lugod, karing pibale-bale, lugal para king kekatang anak, para king dakal akagalangan king biye, at migit pang pamangambil kaniti, para king alang sagkul apamaglakbe, manalangin taking Ginu. Ginu, panwanan mo kengan. Para king tetagan at espiritu ng pamagsakripisyo, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawang bagi at metong adiwaning legwan, manalangin taking Ginu. Ginu, panwanan mo kengan. Yabetala po ka rin panalangin tamo, ring kapatid tamong mag-wedding anniversary, Floricel at Zalde Salonga, ring kapatid tamong mag-birthday, Lino Ponio, Reynaldo Bituin, Romy David, Rizzy Medina, Michael Vincent Olandes, Daisy Sibog, Hermisa Maninang, Asmin Serrano, Francel Santiago, Silvestre Cortes, Arturo Lalic Jr., Rosita Cortes, Willie Evangelista, Andrea J. Zel Yabut, Jenny Vitug, Abigail Kayanan, Carlota Manila, Lizelle Kawoleng, Bining Mariano, Asmin Serrano, Pulimena Gonzales, Joanna May Lapira, Antonio Nulod Jr., Catalina Parico, Claire Cassandra Mahia, Shervy Gabriel, Dao Gaza, Norma Mendoza, Mateo Lai, Rosario Magtoto, Edita Gorospe, JC de los Santos, Josefina Cervantes. Para king kapasalamatan da puri Edgar at Cecil Turla, Dr. Leleng Santiago, din kayang familia, para karing intensyon ng Brother Rolly Teng, para king kaladuada, ri JC Drens, Hayden Gonzalez, Heidi Robinson, Josefina Ricafort, Enerosa Turla, Paterno Covi Vitug, Vicente Vitug, Pio Paco, Florida Canta, among Francis Mendoza, king kayang first death anniversary. At para po kaya katamuan makatipon nga ni Keti, karing familia tamo, karing kapag nasan tamo, karing New Year's resolution tamo, tahimik talangening idawon ng Diyos. O malugod na Diyos, katmuan me ing banwang iti king ke kang lugod at ganaka, ibuklat me ing pahintungol ke kami, ban ayarapan miyang alang takot mitmong tetagan at kasalpantayanan, kapaniligan at lugod. Tingan nadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kay kapatid, baning kay katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan ay saning Ginoo, itindaon karinggamat mo, king kapurit kaligayan ng kayang lagyo, king kay katam kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ay pami, pagmasusyan mi kaniting panahon, ing umpisana ning kay kaming kaligtasan. Kaniting kafiesta ng Maria, ingindo ning Diyos, aduan mi king ing kekeng kaligtasan, miras king kayang katuparan, king lagyunaring Jesus, aginumi. Amen. Ing ginumanatilia kaya kayungan, At keka, isipan niya't luguran ng Diyos. isipan mi at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginutamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunay karapat dapat at matulit ing pasalamatan da kang parati o ipa Diyos king alanganga. Kapamilatanan ning meto nga makapagmulala at e pasabing misteryo ing nuwa na Birhen Maria kigline ing bugtong mong anak at delane king dalisenang sepupunan ing Ginoo ning banwa. Ya ay alang aki kilalang lalaki meging metong yang indo. Ya menganak menatili yang Birhen. Uli na nita, kambedring sablang kording angeles, daralit ming kang ligaya at ngamingan kakanta. O Diyos ay pami, tutukang banal at buriming paramdam keka, ing kaming kapasalamatan. Daraon mila keka deting tinape ang pong alak, at adwan ming itubod me ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita, adaw mi keka, ing pigkalog mo kaya kami. Itang benging bayo yamate, kabang kasulo nala ring kayong kakaluguran, king karelang tauling hapunan. Kinuwaning tinape, pepasalamat ya kaya ka, piraso ne, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yaing kanakong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't naning hapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti,
ikongan at minumko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanghanggang tipan, ami bubo para ke kayo at para karing sablang tao, banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Dabtan nyo iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayong ining Ginoo anya matulatang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Iba, uling kaluguran mo kami, agatan mo keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi katawan at daya ning kekang anak. Ginoo alakang kakalinuan karing anak mo, aduan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalangin mila, ding kaya kaming makatwa, at ding kaya kaming miyang ubiye. Ganakan mo ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristiyano, luka rin lapaman, at ding sablang tao king mabilugayato, lalong-lalo na ring masakit at ding pakakalolo. Maglapo kaming kapurian, po ang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alangangga. Ngini po anting metong familia, abe-abe tamong mipapanalangin king Dios, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Pitangan po, Pami at syubanwa, isamba niya'y nagyumo. Tatangke kami, ipangakari mo, ipamintwan yaning loob mo. Keti sulit ang ibanwa, keti sulit ang ibanwa. Ingkakanan mi, King Aldo, bien King Aldo Ngenit, at ipatawad mo di sa lamike ka, anting pamamatawad ni. Karing mikasama ke kami, hemuke ipaisawal kintutsu. Ule ikabus, King Marot. Ipami. Ini po ba yuta manalangin para king kapayapan, karingaliwang tao, kapayapan, king kakatamong yato,
kapayapan king bansa tamo. Kanyat tamo pa mong kapayapan king Dios para karing sarili tamo. At iting kapayapan meres kaya katamo, nung tanggapan tamo na patawaran o ning Dios ting kasalanan tamo. Kanya tahimik talo pong idukurem buntok tamo, ipatong ingwanan tamong gamat karing puso tamo. Ganakalaminsan pa din pa magkulang tamo king Ginoo, ning kasalanan tamo king Dios, din pa magkulang tamo karing familia tamo at karing kaparatang tao. At malugod tang manyawad kapatawaran king Dios at king metong at metong. Ginututo kay pong manyat dawat karing kakulangan mi, karing kasalanan mi. Puri mi pong umpisa niting bayong banwa king malinis, ating dali sa puso, maganakakaring aliwang tao. At itikamtan mi mo, nung sopan mo kami o Ginoo, nung patawaran mo ring kasalanan mi. Maniwala kaya po ng alangangga, ing lunos mo kaya kami. Maniwala kami na emo pagkait, ing kapatawaran mo kaya kami. Ngayon lalapit kami at magmakalunos na sana patawaran mo lang at burandeng ang kasalanan mi. Man kanita magumpisa kaya kating bayong banwang malinis at tapat keka at malapit ing metong at metong. Ginoo, malunos ko po kaya kami, metong kaming makasalanan. Nahimik tayo pong ulitan, Ginoo, malunos ko po kaya kami, metong keng makasalanan. At ipiya kaya po ngayon pasibay kaya kayo in general absolution, pan kanita itamuan, makapakinabang tamuan, kaniting misa, ning kafiestan, ning Hindu, ning Diyos. Ing Diyos, amayupaya at maganaka, pagkaluban akong kapayapan, at malinis apilubluban. At king upayam pigkalub na king kayang Santa Iglesia, kapamilatanan ng pangamatet, pangasubling mebe ng kayang anak. Pagkaluban ako sana ng kinong Diyos, kapayapan ang pong katapatan, at patawaran na kayo, karing sablayong kasalanan. Ingip pa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Amen. Inginong Diyos, may patawaran na nakatamo. Inginong Diyos, binindisyon na nakatamo. Inginong Diyos, meron siya kaya katamo. Inginong Diyos, kaluguran nakatamuan. Umpisa niya po yung bayong banwa, kinmit mong tula, kinmit mong kapasalamatan, kinmit mong lugod, kinmit mong ganaka, king Diyos at king metong at metong. Amen. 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 At ngayon po, anting pamagnasang kapayapan king metong at metong, malugod tayo pong ikanta ing metong kanta na ning New Year. Should old acquaintance be old land sign. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind, should old acquaintance be forgot and days of old land sign, for old land sign, my dear, for old land sign, we'll take a cup of kindness yet for days of old land sign. Pasibay po. For old land sign, my dear, for old land sign, we'll take a cup of kindness yet for days of old land sign. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol,
Ing kapayapaan nalakuan ko kaya kayo, ing kakong kapayapaan babiya ko kaya kayo. Mo sana babalik nan din kaya kaming kasalanan. Nung nelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya ka iglesia at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman kingalanganga. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At keka at Malugod tayo pong ibigyan ng kapayapaan ng Kristo, kapamilatanan pamagrita mong Happy New Year, Metong at Metong. Happy New Year po, kaya kayungan. Happy New Year po. Happy New Year po. Happy New Year po. Ini po yung ginutang Heso Kristo, ing kordero ning Dios, sa milalako, king kasalanan na ningyato. Mapalad tamo, itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, kung matampang tanggap keka, dapat ikasmiyang amano mo, kumayap na ako.
Ini po, kalupa ng Maria, manahimik tamo sa guli at pibulay-bulayan, iting milabas sa misa, ring milabas sa simbambengi, ing milabas sa Pasko. Sa guli mo po yung Pasko ngayon, ken Domingo, 3 Kings na. Iba't nanita, yari na po yung Pasko. So, for the last time siguro po, pakiramdaman tala rin yung kakatamong choir, magkantang Christmas carols kaya katamo, kabang manahimik tamong, pebula-bulayan, reting mga makabaldugan, milyari kaya katamo, hining milabas, abayo, banwa. Nahimik tala po sa guling pakiramdaman, ng Mirabilia Day Choir, kaya beda po rin kaya katamong music ministry. Dakal po salamat, kareng Mirabilia Day Choir. Dakal salamat. Ditak pong announcement, bukas po Bayong Banwa, adwata mo mumisa, alas 7 ning abak, ang pang alas 5:30 ning katpanapon. Ita pong misang alas 5:30, anticipated mass ne para Domingoya. In Domingo, January 2, regular Sunday schedule tayo po, alas 6 ning abak, alas 9 ning abak, ang pong alas 5:30 ning katpanapon. Kaybat, buriko pong pasalamatan, marakal, dakal, mabilog buong pasalamat po, karenggang memye, regalo, pamangan, kalame, aginaldo, kaya kami po. Kaya beda po Dines, di Edmond, di JC, di Jen, kaya bemi pasalamat kay pong dakal, manibat kay puso mi po. Dakal pong salamat. Pasalamat kami naman po kang Boss Joe ating Fiesta Committee, karing migdaon lamak, at no po karakal ding migdaon lamak. Mo metong ating migdaon 50 bag, 5 sakong abiyas, dakal pong salamat kaya kayo. Ako nga nabanggit, karing familia na pong ating Selgo Syoko, karing kaya katamong seminarista,
karing organisasyon at barangay chapel coordinators, kang among Greg, kang among Tony, kang apong Charlie, na sinawb kaya katamo anyang simbambengi, karing mig-sponsor pamangan anyang simbambengi, ang pong misang ganingaldo, karing ega na ganang miglinis, may ngayak sinaw kaniting altar tamo, ring pintor, ning kaya katamong mural wall, at ikayuan pong melakwan keti na bengi, ang pongening benging sinimba. Adakal pong salamat kaya kayuan. Palakpakan tayo po yung metong at metong. Thank you po. At talakad ta po ngeni para kintauling panalangin. Nung atanda niya po itong first reading, nga naning ginukang Moises, nang bibindisyon mo ring tao, makanini, ing sabihan mo, karela. May the good Lord bless and keep you, whether near or far away. May you find that long-awaited golden day today. May your troubles all be small ones, and your fortune 10 times 10. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May there be a sunlight shining and a songbird in every tree. May there be a silver lining back on every cloud you'll see. Pagkabihan po, fill your dreams with sweet tomorrow. Never mind what might have been. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May the good Lord bless and keep you till we meet again. At bendisyonan na kayo ning mayupaya at maganakang Dios, ngipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Santiago Apostol, Panalangin mo kami. Maria, Indo ning Diyos, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. ating misa tamo midawune, ume kayo king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat King Diyos. Happy New Year po Happy kay kayo. New Year po. Happy New Year po. Alam pa mamo ko, magkanta mo. Ang Pasko'y sumapit. Okay. Happy New Year po. Happy New Year. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit. Magkatatapaw, lapama mo ko. Tayo ay sumapit, dahil sa Diyos ay pag-ibig. Sige po, magkanta kayo. Ang si Kristo isilang, may 3 haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Teka! Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang natanta natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawit
sumapit dahil sa Diyos. Nang si Kristo'y isilang, tanging ay nagdalaw. At ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Continue! Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Mabilis! Siyawin habang ang mundo'y tahimik, ang araw ay sumapit, nasanggol na dulot ng langit. Tayo'y nagmamahalan, ating sundin ang gintong araw. At ang bawat isa ay hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Last time! At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Happy New Year po! Happy New Year! Happy New Year! Nuntag lang ang bisang tuwas. Yay! Happy New Year po! 1, 2, 3, jump! Jump! 1, 2, 3, jump! Yay! Happy New Year Happy New Year po! Happy New Year! Happy New Year! Salamat po! Kimpaman ako nyo. Salamat. Merry Christmas! Happy New Year po! Happy New Year! Tayo pumitagan, pakipatong viola ring para-parehong luklukan. Bago mabilis bukas. Pakipatong po ring pare-parehong luklukan. Pakisopan nyo kaya po. Salamat po. Happy New Year po. Merry Christmas. Happy New Year. Salamat po. Thank you.